Nabara ang sinarabo dagiti narway nga umili ni President Bongbong Marcos Jr., First Family kandidate a First Lady Imelda Marcos, apaman na dimteng da iti syudad ti Batac, para iti panagrambak ti maika-108th ket 8 a panagkasangay ni dati a President Ferdinand E Marcos Sr. Darugyanan ti selebrasyon babaen iti maysa a misa anaangay iti Immaculate Conception Parish iti syudad ti Batac. Malaksid ka iti narway a simmangbay nga umili. Agdapay digiti local government officials manipod iti naduma-duma nga ili, ken digiti local government officials manipod kaditi kabangiba nga probinsya kas iti Cagayan, Isabela ken Pangasinan. Kalpasan ti misa na angay ti wreath-laying ceremony ti Ferdinand E. Marcos Monument nga indaulwan ti presidente. Sa sandaling ito, ating saksihan ang pag-aalay ng bulaklak sa bantayog ni Pangulong Ferdinand E. Marcos Sr. na sumisimbolo ng ating pagkakaisa at pagkilala sa kanyang hindi matatawarang kontribusyon sa ating bayan. Iti panagbitla ti presidente, pinagyamanan na dagiti dimteng ken nakipagrambak iti pamilyada. Dito'y napaya pinasingkedan ti legasiya nga inbati ti amana. Whenever we come and commemorate the life of Ferdinand Marcos, whenever we go back and relive the life and the life of service of Ferdinand Marcos, not only when he was president, but through his entire life, what we always can see and what is always spoken of is the great legacy that he has left us. It is a legacy of service. It is a legacy of sacrifice. It is a legacy wherein he made it very clear to us that if you are going to be a good Ilocano, if you are going to be a good Filipino, then you must be willing to sacrifice everything, including your life, for the Filipino, for the Philippines. Inbingay ti presidente kaditi bisita digiti adal a nasurusuro na manipod iti amana. Kunana ano nagduma, nasaysaya at apilyan ti maysa a banag, uray kasano ti karigat na daytoy, nulakit ti pagsayaatan digiti Pilipino. Inpalagip na atinasken ket saan na mapukaw ti dignidad, ken kanayon ni pangpangruna ti panagserbi kaditi Pilipino ken iti pagilyan. Another lesson that we learn from him is that we must always maintain our own dignity and the dignity of the country. And we must always continue to sacrifice and to remember that sometimes the best thing to do, the most honorable thing to do, is the hardest thing that you have to do. But that is the sacrifice that we make, and that is the commitment that we have to the service of Filipino people. Inayo na payanas ken na masursuro asaraken iti buko dadalan, ken saan lang nga kanayo na suruten digiti nagdalanan nen digiti imununa kadatayo. One of the many things that he often would tell me, do not go by the path that is well trodden. Make your own way. Because if you follow other people, you will end up in just the same place. So that if you want to bring progress to the Philippines, if you want to bring a better life to Filipinos, you must find your own way. You must find your own path. Naibunong pay dagiti 575 PCSO wheelchair ano sa dinno at benepisyaryo ket dagiti agkasapulan manipod kadagiti nagduduma nga ili ken syudad iti probinsya. Kabayatan na imbidamet digiti cook manipod iti nagduduma nga ili ken kastapay digiti naggapo iti sa Balya probinsya, ti abilidad dang agluto iti naangay anat nateng cook-off. Makuna pamilyar ang meaty dishes digiti insaganada, ngamnupay kasta, naisangsangayan dalatag gapot at ikang runaan nga ingredients da ket digiti natnateng. Mark Magdirila, Balitang Solid North.